Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya Kuncen Madinah. Saya sekarang lagi ada di bawah jembatan Burung. Ini di kota Madinah dekat Masjid Haram. Ini. Tapi sebelum lanjut ke video ini, jangan lupa ya teman-teman like, komen, dan subscribe biar teman-teman tidak ketinggalan video selanjutnya. Saya sekarang nih. Tuh. Ini jembatan bawah Burung nih. Banyak kan? Woi. Burungnya banyak tuh. Di Indonesia ada nggak seperti jembatan gini di bawahnya burung? Makanya ini namain jembatan bawah burung. Saya pelan-pelan menuju tuh. Banyak ya teman tuh. Banyak ya teman-teman. Tuh, tar dulu tuh. Ini ada di kota Madinah nih jembatan buah burung. Jembatan bawah burung nih. Ada teman-teman tuh. Iya. Ini saya dikelilingi nih sama burung tuh. Burungnya banyak ya teman-teman. Salon ini. Banyak tuh, masih banyak tuh. Wih. Banyak tuh. Wih. Mobil-mobil pada macet nih. Jembatan bawah burung tuh. Iya tuh. Banyak teman-teman tuh. Ada orangnya kan mau ngambil nih. Daratan pada datang lagi tuh mas. Tuh, banyak tuh. Saya dikelilingi sama burung tuh. Nah, tuh, keliling burung tuh. Burung-burungnya bertebangan tuh. Ya. Pada kesana burungnya tuh. Banyak guys ya. Yap. Ya udah dulu teman-teman ya. Masih banyak tuh bertebangan tuh. Ya udah dulu ya, sekian video. Ya Rab, assalamualaikum. Ya udah dulu sekian video kali ini, jangan lupa ya. Ya udah dulu teman-teman. Ya sekian dulu video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.